get ready to the countdown. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama kita mulakan dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallallahu ala sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala nikmat yang Allah Taala kurniakan pada kita. Alhamdulillah, alhamdulillah, nikmat iman, nikmat Islam yang tak boleh tidak memang kena sebut sama-sama. Nikmat kehidupan, nikmat masa lapang, nikmat belajar, nikmat belajar, mengajar dan belajar secara online. Ya, dan pada kadang-kadang di samping nikmat tersebut ada cabaran-cabaran, kan? Ada cabaran-cabaran. Namun insya-Allah nikmat Allah Taala sama ada datang dalam bentuk nikmat. Nikmat ni biasanya kita suka, kan, sesuatu perkara yang kita suka, kan. Ataupun datang dalam bentuk ujian kepada kita, kan. Datang dalam bentuk ujian kepada kita. Kedua-duanya ada kebaikan untuk orang yang beriman, kan. Bila kita dapat nikmat, kita bersyukur, kita akan dapat kebaikan. Dan kalau kita diuji dengan musibah, kita bersabar, kan, kita bersabar, insya-Allah kita juga akan mendapat kebaikan daripada kesabaran kita, insya-Allah. Alhamdulillah. Pada malam ini insya-Allah kita akan mengambil insya-Allah tanda terakhir, tanda jazam, majzum, kan, biasa sebut majzum. Majzum ini di antara 4 adik-beradik ni, majzum ni adik bongsu lah, kan. Dan hanya berlaku dalam fi'il, kan. Jadi kita ada 4: marfu', mansub, majrur, majzum. Ar-raf, an-nasb, al-jar, al-jazm. Al-jazmu ni adalah hukum yang keempat, mauqi' yang keempat. Jadi panggil majzum, kan. Jadi hanya berlaku dalam fi'il mudhari' saja, hanya berlaku dalam fi'il sahaja yang pertama, tidak berlaku dalam isim. Yang kedua pula hanya berlaku dalam fi'il mudhari' sahaja, tidak berlaku dalam fi'il madhi dan tidak berlaku dalam fi'il amar, kan. Jadi kita kata cerita tentang majzum ni barangkali tidak sebanyak cerita dalam marfu', cerita dalam mansub dan juga cerita dalam majrur. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Share dulu, share screen. Bismillahirrahmanirrahim. Skrin yang pertama. Baik, minggu ini kita terus pergi kepada tajuk pelajaran kita, tajuk pengajian kita. InsyaAllah mudah, insyaAllah. Alamata al-jazmi. Kita dah ambil alamat al-raf'i, alamat al-nasbi, alamat al-khafdi ataupun al-jari. Dan hari ini insya-Allah dalam jisah yang ke-8 kita akan ambil alamata 2. Asalnya alamatani, ada nun, kan. Alif dan nun tu menunjukkan pada 2.
alamatani lil jazmi. Jadi bila jadi mudhaf, alamata tu jadi mudhaf, al jazmi tu mudhafun ilaih, kita hazaf nun dia. Jadi alamata al jazmi. Qala, siapa yang berkata? Al Imam Al Ajurrumi. Ada setengah-setengah buku tulis Al Imam Ibnul Ajurrumi. Qala walil jazmi alamatani as-sukun wal hazaf. Ini kalau kita hafal uslub ni mudah kan? Uslub ni cukup mudah kan? Qala, setakat itu baik qala. Jadi kita start dengan ayat baru ni, walil jazmi. Apa yang kita jumpa? Huruf wawan. Huruf waw tu kita abaikan. Lam, huruf ja, jazmi majrur biharfi ja. Kalau kita jumpalah ayat bermula dengan ja dan majrur seumpama ini, selepas dia kita jumpa satu perkataan yang marfu' alamatan, dua tanda alamatan, maka kemungkinan besar ja dan majrur itu khabar, alamatan ataupun perkataan yang marfu' selepas dia itu mubtada kan. Jadi ini satu tip yang mudah lah. Jadi mana-mana kita jumpa ayat dimulakan dengan ja majrur, kemudian kita jumpa perkataan yang marfu', insya-Allah jadi kita kata tidak wajib tetapi kebiasaannya. Satu tip yang mudah. Ini adalah satu bentuk mubtada, khabarnya ja majrur dan ja majrur itu berada di depan, khabar muqaddam, khabar berada di hadapan. Walil jazmi alamatan, apa dia? As-sukun wal hazaf. Jazam ini ada dua tanda, dua alamat. Apa dia? As-sukun, baris mati. Tak apalah kita terjemah baris mati, tak ada masalah apa-apa kan. Kalau nak terjemah sukun pun tak ada masalah apa-apa. Wal hazaf, buang. Buang apa yang dia buang, insya-Allah akan sampai nanti. Wa aqulu, siapa yang berkata? Dr. Muhammad Muhyiddin. Betul Muhammad Muhyiddin. Yumkinuka an tahkuma ala al-kalimati bi annaha majzumah idza wajadta fiha wahidan min amrayni. Yumkinuka, awak boleh. Ini satu uslub orang Arab bila kita nak kata awak boleh. An tahkuma, awak boleh menghukum ala al-kalimah, di atas perkataan itu, bi annaha majzumah, bahawa perkataan tersebut majzum kan, perkataan tersebut majzum. Idza wajadta fiha wahidan min amrayni, jika awak mendapati salah satu daripada dua perkara ini. Al-awwal as-sukun, yang pertama sukun, baris mati. Wa huwa al-alamah al-asliyah, wa huwa al-alamah al-asliyah. Jadi as-sukun itu adalah tanda asal kan, as-sukun adalah tanda asal. Wasani al-hazaf, tanda yang kedua adalah membuang. Buang apa? Kita akan sampai nanti insya-Allah. Wa huwa al-alamatul fara'iyah, yang kita hazaf ini, yang buang ini adalah tanda fara'iyah. Wa likulli wahidatin min hatainil alamataini mawadhi' sanadhkuruha. Jadi setiap daripada tanda-tanda ini ada mawadhi' dia kan, mawadhi' dia, maudhi' dia. Maudhi' as-sukun. Sekarang kita cerita pasal as-sukun. Sukun ni sekali lagi diulangi, tanda asal kan, tanda asal. Qala manil qail? Al-qail huwa al-Imam Al-Ajurrumi. Fa amma as-sukunu fayakunu alamatan lil jazmi fil fi'lil mudhari' as-sahih al-akhir. Begitu Adapun sukun, maka dia adalah tanda apa? Tanda jazam kan? Tanda jazam bila dalam fi'il mudhari' yang sahih, fi'il mudhari' yang sahih. Baik, insya-Allah doktor akan terangkan lebih lanjut lagi. Wa aqulu, doktor berkata, للسكون موضع واحد يكون فيه علامة على أن الكلمة مجزومة وهذا الموضع هو الفعل المضارع الصحيح الآخر. Okey, begitu baik. Jadi fi'il mudhari' yang sahih al-akhir. Maksud apa sahih al-akhir? Doktor terangkan. Wa ma'na kaunuhu sahih al-akhir anna akhirahu ومعنى قوله صحيح الآخر أن آخره ليس حرفا من حروف العلة الثلاثة التي هي الألف والواو والياء. Itu maksud fi'il yang sahih kan. Jadi apa maksud fi'il sahih? Fi'il sahih adalah
Fi'il yang sahih adalah laisa anna akhirahu laisa harfan min hurufi al-ilah as-salasah. Huruf terakhirnya bukan daripada salah satu huruf ilah yang bertiga, kan? Allati hiya al-alif wal waw wal ya, iaitu alif, waw dan ya, kan? Jadi alif, waw dan ya ini dalam bahasa Arab dipanggil huruf yang ilah, huruf yang ilah. Ilah ni biasa kita terjemah sakit, kan? Memang terjemahan yang mudah lah, sakit. Sebenarnya dia tak sakit, kan? Dia tak sakit. Tapi yang sakitnya kita lah. Sebab bila jumpa salah satu pada huruf-huruf ini, orang Arab mereka suka, kan? Mereka ada kaedah-kaedah yang tersendiri yang dipanggil sebagai i'lal, kan? Yang dipanggil sebagai i'lal. Jadi kadang-kadang mereka buang huruf tertentu. Kadang-kadang mereka tukar huruf tertentu, kan? Kadang-kadang mereka tukar baris. Jadi sebab itu tiga huruf ini dalam bahasa Arab dipanggil huruful ilah. Baik, kita balik pada sahihul akhir. Maksudnya mana-mana fi'il mudhari' yang mana yang huruf terakhirnya bukan alif, bukan waw, bukan ya, kita panggil fi'il sahihul akhir. Contohnya daraba, yadribu, dia punya fi'il mudhari' dia. Akala, yakulu, fi'il mudhari' dia, kan? Baik. Oh, ada pun wa misalul fi'lil mudhari' as-sahihul akhir. Kita tengok yal'abu wa yanjahu wa yusafiru wa ya'idu wa yas'alu. Nampak tak? Semuanya kita tengok satu-satu. Yal'abu, huruf terakhirnya huruf ba. Yanjahu, huruf terakhirnya ha. Yusafiru, huruf terakhirnya huruf ra. Ya'idu, huruf terakhirnya huruf dal. Yas'alu, huruf terakhirnya adalah lam. Semuanya bukan alif, waw dan ya. Fa idza qulta lam yal'ab aliyun wa lam yanjah balidun wa lam yusafir akhuka wa lam ya'id ibrahimu khalidan bi syai' wa lam yas'al bakrun al-ustadha. Jadi semua ini, ayat ini di depan dia ditambah lam. Semua fi'il mudhari' ini depan dia tambah dengan lam. Sebab apa? Lam ini bila masuk pada fi'il mudhari' akan menjadi majzum. Jadi sekarang ini kita tak belajar lagi pasal majzum tu, kan? Kita belajar cuma nak tahu, nak kenal tanda sahaja. Jadi bila nak kenal tanda, kita perlu ada contoh. Bila ada contoh, kita perlu bawa mari lam ini. Lam ini kita akan belajar kemudian. InsyaAllah dalam 2-3 minggu lagi, kita akan jumpa lah ya. Fi'il mudhari' yang majzum, fi'il mudhari' yang mansub, kan? InsyaAllah. Okey, baik. Kita balik pada asal. Lam yal'ab, lam yanjah, lam yusafir, lam ya'id, lam yas'al. Nampak tak? Fakullu min hadhil af'al majzum. Semua fi'il ini majzum. Sebab apa? Disabaki harfil jazmi alladhi huwa lam. Kerana didahului, sabki harfil jazmi, didahului oleh huruf jazam, alladhi huwa lam. Jadi Ustaz sebut tadi, kan, lam ini menyebabkan fi'il mudhari' menjadi majzum, alaihi, ke atasnya. Wa alamatu jazmihi as-sukun. Jadi yal'ab, yanjah, yusafir, ya'id, yas'al, kesemua ini kalau kita nak i'rab fi'lun mudhari' majzumun bilam. Wa alamatu jazmihi as-sukun. Wa alamatu jazmihi as-sukun. Wa kullu wahidin min hadhihi al-af'al fi'lun mudhari' sahihu al-akhir. Jadi semua fi'il ini adalah fi'il mudhari' yang mana huruf akhirnya bukan huruf illah. Begitu je lah ya. Baik. Baik, sekarang ni di awal-awal tadi pengarang kita bagi tahu tanda majzum ada dua, kan. Selesai tanda yang pertama. Apa dia? Majzum dengan as-sukun. Majzum tandanya adalah baris mati. Sekarang ni kita pergi kepada yang kedua, mawadhi' al-hazaf. Ni kena beri perhatian yang lebih, kan, insya-Allah. Mawadhi' al-hazaf. Qala al-Imam al-Ajurrumi wa amma al-hazfu fayakunu alamatan lil jazmi fil fi'l al-mudhari' al-mu'tal al-akhir. Okey. Tadi sahihu al-akhir. Sekarang ni mu'talu al-akhir. Adapun hazaf, hazaf itu membuang huruf, fayakunu alamatan, maka dia menjadi tanda lil jazmi untuk perkataan yang majzum fil fi'lil mudhari' al-mu'tal al-akhir, iaitu pada fi'il mudhari' yang
mu'tal al-akhir. Mu'tal al-akhir. Apa dia mu'tal al-akhir? InsyaAllah Dr. Muhammad Muhyiddin akan terangkan. Wa fil af'alil khamsah allati raf'uha bi thabatin nun. Dan juga al-af'al al-khamsah, yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna dan taf'alina, yang kita dah ambil beberapa minggu dah kita dah jumpa dengan al-af'al al-khamsah ini kan. Jadi yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna dan taf'alina, 5 kan. Saya ulang yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina. Kelima-lima fi'il ini tanda marfu' dia adalah ada nun. Jadi tanda majzum dia adalah buang nun. Baik. Okey, syarah dia. Wa aqulu manil qail? Al-qail huwa ad-Doktor Muhammad Muhyiddin. Lil hazfi mawdi'ani. Nampak tak? Lil hazfi mawdi'ani. Lil hazfi ja majrur mawdi'ani. Kata yang marfu' kan. Baik. Mawdi'ani mubtada, lil hazfi itu khabar dia. Insya-Allah akan sampai nanti kan. Cuma kita ambil sikit-sikit lah kan. Lil hazfi mawdi'ani yakunu fi kulli wahidin minhuma dalilan wa alamatan ala jazmil kalimah. Jadi maknanya sama je kan. Maknanya sama saja. Hazaf ini ada 2 tempat yang mana menjadi petunjuk, menjadi dalil petunjuk kepada kita, tanda kepada kita bahawa perkataan tersebut majzum. Apa dia? Al-mawdi' al-awwal al-fi'lu al-mudhari'u al-mu'tallu al-akhir. Kita panggil fi'il mudhari' yang mana huruf terakhirnya adalah huruf ilah. Wa makna qawnuhu mu'tallul akhir, ni makna dia anna akhirahu harfun min hurufil illati thalasah allati hiya al-alif wal waw wal ya. Kan dia lawan dengan sahihu al-akhir. Fi'il mu'tallul al-akhir lawan kepada sahihu al-akhir. Kalau sahihu al-akhir, huruf terakhirnya adalah bukan alif, bukan waw, bukan ya. Mu'talul al-akhir maksudnya huruf terakhirnya adalah sama ada alif atau waw atau ya. Famithalul fi'lul mudhari' alladhi akhiruhu alif. Baik, contoh fi'il mudhari' yang berakhir dengan alif, apa dia? Yas'a, yas'a, yarda, yahwa, yan'a, yashqa, yabqa. Perhatikan dia, alif itu alif, itu bukan ya, bukan ya kan. Jadi secara mudahnya, kalau itu nampak ya yang tidak bertitik ini sebelumnya baris atas, dia tu alif sebenarnya kan. Kalau dalam tulisan biasa ya tu mesti ada titik kan. Baik, kalau tak ada titik alif. Dalam Al-Quran kadang-kadang berlaku juga ya tidak ada titik kan, tetapi dia ada tanda. Apa tanda dia? Sebelum dia baris bawah. Jadi senang cerita dalam Al-Quran kita tengok kalau ya yang tidak ada titik, tengok kan, ya tak ada titik kan, betul macam ya tapi tidak ada titik kan. Kalau sebelumnya baris atas dia adalah huruf alif, kalau sebelumnya baris bawah dia adalah huruf ya, dan kalau ada titik 2 tu confirm ya lah tu kan. Baik, ingat sekali lagi huruf akhirnya alif. Kalau huruf akhirnya hamzah tak jadi. Contohnya qara'a. Qara'a adalah qara'a yaqra'u. Yaqra'u fi'il sahih. Kan? Fi'il sahihu al-akhir. Hamzah bukan alif. Kan? Jadi hamzah itu huruf yang sahih. Huruf yang mu'tal adalah huruf alif. Jelas ya? Baik, sekarang ni waw pula. Wa misalul fi'lul mudhari'. Wa misalul fi'lil mudhari' alladhi akhiruhu waw. Yad'u wa yarju wa yablu wa yasmu wa yaqsu wa yambu. Nampak semua berakhir dengan waw kan. Semua berakhir dengan waw. Wa misalul fi'lul mudhari' alladhi akhiruhu ya. Sekarang ni kita ambil pula fi'il mudhari' yang berakhir dengan huruf ya. Contohnya yu'ti gitu ya. Yaqdi, yastaghshi, yuhyi, yalwi, yahdi. Fa idza qulta. Baik, kita angkat sikit. Contoh. Bila contoh paling mudah kita tambah lam di depan kan.
lam yas'a aliyun ilal majdi. Fa inna yas'a majzum li sabaki harfil jazmi alaih. Lam yas'a asalnya asal yas'a adalah yas'a, ya, sin, ain dan alif, kan? Ada alif. Tetapi ada lam depan, lam yas'a. Jadi kita buang alif dia. Lam yas'a aliyun ilal majdi. Fa inna yas'a majzum. Sebab apa? Sebab yas'a majzum. Sebab apa dia majzum? Disabaki harfil jazmi alaihi. Kerana di depan dia ada hurufu al-jazmi. Kita panggil huruful jazmi, kita panggil adatul jazmi, betul belaka al-jazim, betul juga kan. Jadi lam itulah, sebab itu lam ini paling mudah kita jadikan contoh kan. Kita jadikan contoh dan insya-Allah kita akan belajar secara panjang lebar tentang lam bila sampai masa dia kan. Sekarang ni sebagai contoh saja. Wa alamatu hazfu harful alif. Wa alamatuhu lah sini. Wa alamatuhu hazfu wa alamatu jazmin. Begitu. Hazaf. Tadi juga. Hazaf harful alif. Rasanya sini lebih sedap kalau kita bunyi wa alamatu al-jazmi gitu wa alamatu al-jazmi hazfu harfu al-alif. Ada sedikit tambahan situ. Hazfu harfil alif gitu hazaf huruf alif. Wal fathah qablaha dalilun 'alaiha yas'a kan. Jadi yas'a tu ada yas'a. Jadi yas'a fathah itu adalah sebagai dalil saja, bukan sebagai tanda kan, bukan sebagai tanda. Wa huwa fi'lun mudhari' mu'talu al-akhir. Gitu Baik, contoh untuk yang berakhir waw. Wa idza qulta lam yad'u Muhammadun illa ila al-haq. Yad'u. Fa inna yad'u fi'lun mudhari' majzum. Disabaki harfil jazmi alaihi. Sama jugalah Yad'u asalnya yad'u, panjangan yad'u ada waw. Tapi sebab ada lam, jadi waw itu dibuang. Waw itu dibuang kan. Jadi sebab apa? Lisabaki harfil jazmi alaihi. Baik, sini jelas. Wa alamatu jazmihi, dan tanda jazam dia adalah hazfu al-waw. Hazfu sini kan. Wa alamatu jazmihi gitu Wa alamatu jazmihi hazfu al-waw. Hazfu al-waw. Okey, boleh. Wa dhammah qablaha dalilun alaiha. Sama juga, dhammah itu adalah sebagai dalil saja, bukan sebagai tanda. Wa idza qulta lam yu'ti Muhammadun illa Khalidan fa inna yu'ti fi'lun mudhari' majzum disabqi harfil jazmi alaihi. Sama juga lah macam tadi kan. Yu'ti asalnya yu'ti ada ya. Ada lam, ya itu dibuang. Sebab apa dibuang? Sebab dia dah jadi majzum kan. Sebab apa jadi majzum? Sebab ada lam kan. Disabqi harfil jazmi alaihi. Wa alamatu jazmihi hazfu al-ya. Tanda jazamnya adalah buang huruf ya. Wal kasrah qablaha dalilun alaiha. Wa kis ala al-baqi. Wa kis ala zalika akhawatiha. Begitulah ceritanya data. Semuanya sama saja. Kita ambil lah daripada apa yas'a ini, adik-beradik dia ya rida, ya huwa, ya na'a, yashqa, ya baqa. Kalau kita masukkan lam, buang alif tu. Jadi lam yas'a pendek, lam yarda pendek, lam yahwa, lam yan'a, lam yashqa, lam yabqa. Jangan dipanjangkan kan. Sebab apa? Ada lam. Sebab apa? Lam menyebabkan fi'lun mudhari' menjadi majzum kan. Jadi tandanya pula buang huruf illah. Sama juga kalau yad'u, yarju, yablu, yasmu, yaksu, yambu. Kalau di depan dia kita tambah lam. Tambah lam. Lam yad'u pendek, lam yad'u, lam yarju, lam yablu, lam yasmu, lam yaksu, lam yanbu pendek. Sebab apa? Kita dah buang waw dia. Kan, kita buang waw dia. Sebab apa buang waw? Sebab dia majzum. Sebab apa dia majzum? Sebab depan dia ada lam. Dan sama juga dalam yu'ti, yaqdi, yastaghshi, yuhyi, yalwi, yahdi. Jadi kalau ada ya, kita kena baca panjang lah kan. Sebab dia huruf mat. Masukkan lam. Lam yu'ti
pendek. Lam yu'ti, lam yaqdi, lam yastaghshi, lam yuhyi, lam yalwi, lam yahdi. Jadi kita kena buang ya. Sebab apa buang ya? Sebab fi'il itu majzum. Kalau tanya pula sebab apa fi'il tersebut majzum? Sebab depan dia ada lam. Lam menyebabkan fi'il mudhari' menjadi majzum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey. Okey. Pengarang kita cerita kenapa alif ini ditulis dalam bentuk ya. Pengarang kita kata ceritanya dalam tajuk imla, bukan kat sini cerita dia. Tak apalah ya. Sebagai tambahan sajalah. Al-mawdi' ath-thani. Okey, sekarang ni kita ambil pula kita panggil apa tu? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tempat kedua di mana kita hazaf. Jadi yang ini kita dah ulang, saya ingat ustaz dah 3 kali kan. Ataupun kita kata 2 kali lah. Ketika cerita tajuk alamatu ar-raf'i, sekali kita sebut antara tanda-tanda marfu' adalah nun, subutu an-nun, sabatun an-nun ataupun subutu an-nun, iaitu al-af'al al-khamsah. Kemudian kita ulang pula sekali lagi ketika cerita tentang tanda-tanda mansub, alamatu an-nasbi. Sebab apa? Bila perkataan ini mansub, yang 5 fi'il ini mansub, tandanya adalah kita buang huruf nun dia. Kita buang huruf nun dia. Jadi dekat sini pengarang kita dia tidak akan cerita panjang-panjang lah. Nanti kita sebab sudah pun dicerita sebelum ini kan. Baik. Al-mawdi' ath-thani, tempat yang kedua, keadaan yang kedua. Bila? Al-af'al al-khamsah allati turfa'u bi thubutin nun. Jadi al-af'al al-khamsah iaitu fi'il-fi'il di atas wazan yaf'alun, yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna dan taf'alina. 5 Baik, 5 ni kan. Baik. Yang ini tanda kalau dia marfu' ada nun. Kalau dia mansub buang nun. Kan? Okey. Kalau dia majzum sama juga buang nun. Buang nun. Senang je kan. Marfu' ada nun. Mansub buang nun. Majzum buang nun. Begitulah kan. Wa qad sabaqa bayanuha, pengarang kita kata dan telah pun diterangkan kan, dan telah pun diterangkan. Jadi pengarang kita dia tak terang kali kedua lah kan. Jadi senang ceritanya, al-af'al al-khamsah ini marfu' tandanya ada huruf nun, mansub tandanya adalah buang nun, majzum pun sama, tandanya buang nun. Contoh, yadribani wa tadribani wa yadribuna wa tadribuna wa tadribina. Ustaz kadang-kadang pernah tertanya juga sebab apa ustaz guna yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina kan. Sebab pengaruh buku ini sangat besar pada ustaz kan. Jadi dalam buku ini disusun sebegini sebab al-af'al al-khamsah ini ada beberapa bentuk pengarang-pengarang susun ya. Yang ini satu bentuk. Yaf'alani, taf'alani. Yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina. Itu satu bentuk kan. Ada yang mulakan dengan untuk dhamir yang ketiga, yang kedua, yang pertama. Dia akan buat macam ni. Yaf'alani, yaf'aluna. Taf'alani, taf'aluna, taf'alina. Kan? Dan ada bentuk-bentuk yang lain. Tapi ustaz daripada dulu hafal kan. Ustaz mula dengan ya dulu. Yaf'alani. Lepas ni yaf'aluna. Yaf'alani. Lepas tu taf'alani. Yang dua dulu. Kemudian yaf'aluna, taf'aluna. Akhir sekali taf'alina. Kan? Okey, baik. Jadi sebab apa? Sebab ustaz bermula ataupun ustaz kata serius lah kot dengan nahwu ni daripada buku ini kan. Baik. Taqulu, awak berkata bila masuk lam lam yadriba, nampak tak buang nun dia kan. Walam tadriba sama juga buang nun dia. Walam yadribu buang nun dia kan. Baik, walam tadribu, walam tadribi, semua buang nun. Fa kullu wahidin min hadhihi al-af'al fi'lun mudhari'un majzum. Semua fi'il-fi'il ini fi'il mudhari' yang majzum. Sebab apa? Disabaki harfil jazmi alladhi huwa lam alaihi. Kerana di depan dia huruf jazam, iaitu huruf lam.
Wa alamatu jazmihi hazfu an-nun. Tanda majzum dia adalah hazaf an-nun. Wal alif au al-waw au al-ya fa'il. Kan? Bila masa Ustaz cerita tentang al-af'al al-khamsah, Ustaz kata ambil tip ini betul-betul. Bila al-af'al al-khamsah, tak perlu lagi cari fa'il. Itulah fa'il dia. Yaf'alani, alif itu fa'il dia. Taf'alani, alif itu fa'il dia. Yaf'aluna, waw fa'il dia. Taf'aluna, waw fa'il dia. Taf'alina, ya itu fa'il dia. Kan? Jadi sebab itu kata al-alif, yaf'alani dan taf'alani, al-waw, yaf'aluna dan taf'aluna, dan ya, taf'alina. Yaf'alina tak ada. Yaf'alina tak ada. Taf'alina untuk anti. Itulah fa'ilnya. Mabni ala as-sukun fi mahalli ar-raf'i. Kita ambil satu lagi. Lam yadriba. Lam harfu al-jazmi. Yadriba fi'lun mudhari' majzum bilam. Wa alamatu jazmihi hazaf an-nun. Wal alif dhamir mabni ala as-sukun fi mahalli ar-raf'i fa'il. Jadi tak perlu cari fa'il dia. Fa'ilnya dah ada kan? Alif itu fa'il dia kan? Okey, baik. Selesailah. Alhamdulillah selesai. InsyaAllah selesai dah. Alhamdulillah. Jadi malam ini kita ringan-ringan saja dulu InsyaAllah. Dengan ini selesailah kan? Selesai tanda-tanda i'rab. Penting ke Ustaz tanda i'rab? Penting kan? Penting tanda i'rab ini sebab dalam 3 rukun i'rab yang tanda ini yang berubah kan? Mubtada marfu'. Mubtada marfu' ni dia akan kekal sampai bila kan? Mubtada tak akan masuk, tak akan majrur, tak akan majzum kan? Dia memang sebutan dia gitu. Mubtada marfu'. Khabar marfu'. Kan? Isim kana marfu'. Kan? Maf'ulun bih mansub. Jadi yang dua lagi rukun tu, iaitu mauqi' dan hukum tu kekal. Tetapi tanda itu berubah-ubah. Kan? Jaa Muhammadun. Muhammadun fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhammah. Tapi kalau jaa al-muslimani, al-muslimani fa'il juga, marfu' juga. Tak berubah kan? Fa'il marfu'. Tetapi alamat dia wa alamatu raf'ihi al-alif. Nampak tak situ? Sebab itu pengarang kita dimulakan dengan alamat, tanda-tanda. Hafal dulu tanda-tanda dia kan. Walaupun tak belajar lagi, kita andaikan, Ustaz percaya semua pada itu dah kenal mubtada khabar, isim kana, khabar inna. Cuma kadang-kadang tu bertukar-tukar kan. Cuma kita andaikan tak belajar lagi kan. Jadi kata belajar mula dengan tanda dulu kan. Mula dengan tanda terlebih dahulu kan. Jadi insya-Allah harapan ustaz lah semoga entum boleh buat latihan dengan melihat kan, melihat perkataan je kan. Kalau melihat perkataan, kalau kita baca contohnya kita ambil pada awal tadi kan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Fa amma as-sukunu, kita tahu as-sukun ni marfu' kan, sebab apa? Dhammah ni tanda dia. Fa yakunu fi'il mudhari' marfu' kan. Alamatan fathah. Fathah adalah tanda kepada mansub. Jazmi kasrah adalah tanda kepada al-jar kan. Jadi dengan melihat kepada tanda, kita dah sebenarnya dah tahu kan, apakah hukum dia. Jadi sekarang ni kita nak belajar pula apakah dia kan, apakah dia. Jadi itu yang insya-Allah bila latihan itu selalu dibuat itu, kita akan jadi semakin mahir lah. Contoh kan, walikulli wahidatin min hataini, automatik kita tahu yang ini tidak akan marfu', sama ada majrur ataupun mansub, sama ada mansub atau majrur. Majzum tak boleh juga sebab itu daripada awal-awal kita dah tahu majzum ini untuk fi'il sahaja kan. Jadi daripada ya ini asalnya hata ni jadi hata ini, alamata ni jadi alamata ini, kita dah tahu perkataan ini sama ada mansub atau majrur kan. Mansub atau majrur. Sebab itu tanda ini dia akan membantu kita
Kan? Tanda ini dia akan membantu kita. Cuma itulah i'rab ini dia perlu kepada latihan yang berterusan lah. Jadi kita baru alhamdulillah 8 jilsah. Alhamdulillah kita dah selesaikan bahagian tanda tetapi tak selesai lagi. Pengarang kita dia betul-betul nak kita jadi mahir dengan tanda. Sebab itu selepas habis semua ni kan, lepas tu dia kata buat latihan buat latihan ni dia akan ulang balik dalam bentuk seperti ini. Al-mu'rabat bil harakat. Ini pun tanda juga. Kan? Dia akan terangkan pula sekali lagi isim mufrad, jamak taksir, jamak muannas salim, fi'il mudhari'. Kan? Yang ini tandanya adalah dengan harakat. Kan? Harakatnya dhammah, fathah, kasrah. Kan? Jadi dia ulang pula sekali lagi. Kan? Dia ulang pula sekali lagi tentang tanda-tanda i'rab ini. Tetapi dalam bentuk yang berbeza. Dalam bentuk yang berbeza. Jadi sebenarnya panjang kata-kata pengarang kita panjang penerangan pengarang kita tentang alamatul i'rab ini, sebab kalau kita kemas bahagian alamatul i'rab, insya-Allah yang selepas-lepas ini insya-Allah kita akan jadi lebih mudah. Kan? Baik. Jadi okey, kita akan buka satu lagi fail insya-Allah sekejap ya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Baik. Jadi tajuk pada malam ini begini sajalah, senang saja, ringkas saja kan. Tidak susah. Lil jazmi alamatan as-sukun wal hazaf. Jadi tanda majzum, tanda jazam dua, sukun dengan hazaf. Fa amma as-sukun fayakunu alamatan lil jazmi fi al-fi'il al-mudhari' as-sahih al-akhir. Nampak tak? Jadi satu saja. Kan? Sukun tanda kepada majzum, tanda kepada al-jazmi ini satu keadaan saja. Apa dia? Fi'il mudhari'. Tidak berlaku pada fi'il madi, tidak berlaku pada fi'il amar, fi'il mudhari' saja. Dan fi'il mudhari' ini sahihu al-akhir. Huruf terakhirnya adalah huruf, bukan huruf illah. Begitulah, bukan huruf illah, bukan alif, bukan waw, bukan ya. Wa amal hazaf, tanda yang kedua hazaf pula, fayakunu alamatan lil jazmi, dia adalah tanda kepada majzum dalam dua keadaan. Yang pertama, lawan kepada yang di atas. Al-fi'lu al-mudhari' al-mu'talu al-akhir. Fi'il mudhari' yang mana huruf akhirnya adalah huruf illah, alif, waw dan ya. Jadi yang kedua adalah al-af'al al-khamsah. Apa dia al-af'al al-khamsah? Semua fi'il-fi'il yang di atas wazan yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna dan taf'alina. Ataupun fi'il mudhari' yang mana untuk huma, lelaki dan perempuan. Kan? Huma. Dan juga untuk antuma, lelaki dan perempuan. Kemudian untuk antum, lelaki. Untuk hum dulu, hum lelaki, antum lelaki dan anti perempuan. Jadi al-af'al al-khamsah ini marfu' dengan adanya nun, mansub dan majzum dengan membuang nun tersebut. Jadi itu saja tajuk kita pada minggu ini. Alhamdulillah. Minggu depan kita akan macam buat rumusan lah rumusan tentang alamatu al-i'rab jadi usaha harap insya-Allah itu boleh murajaah bermula daripada tanda marfu' kan, muka surat 5 ni kan, tanda marfu'. Panjang cerita kan. 2 minggu kita cerita tentang tanda marfu'. Tanda mansub. Jadi bersambung daripada tanda marfu', kita ambil tanda mansub juga panjang kan. Jadi kalau tak salah ustaz, tanda marfu' dan tanda mansub ini kita habiskan 3 minggu setengah kan. Kemudian tanda majru kan, tanda majru seminggu setengah pada tanda majru, khususnya kita panjang dalam tajuk al-mamnu' min as-sarf pada minggu lepas, dan minggu ini cukup pendek kan. Kalau kira kita masih ada ruang masa yang banyak kan. Tanda majzum ada 2 sahaja dan paling pendek lah di kalangan tanda-tanda. Jadi usaha harap itu buat homework sikit jadi cuba fahami
dan cuba carilah ya tanda-tanda ini, insya-Allah. Minggu depan kita akan buat, kita panggil apa tu, macam rumusan lah ya, rumusan kan. Rumusan ini daripada pengarang kita, dan insya-Allah Ustaz juga akan tunjukkan yang biasa Ustaz gunakan kan, biasa ya Ustaz gunakan untuk mahir dalam tanda i'rab ini. Wallahu taala a'lam bisawab, insya-Allah. Okey, minggu ini kita tidak ada i'rab ataupun tak apalah ya, kita tidak ada i'rab terlebih dahulu. Insya-Allah minggu depan kita akan sambung semula, dan selepas daripada rumusan tanda-tanda i'rab, kita dah bermulalah kan, fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amr. Yang ni start i'rab. Nah, ini kita akan i'rab betul-betul kan, insya-Allah. Ya, insya-Allah. Barakallahu lakum. Jadi minggu ini pendek saja, setakat ini saja. Wallahu taala a'lam bisawab. Ustaz doakan ya, kita semua insya-Allah akan menjadi hamba-hamba Allah Ta'ala yang dipilih ya, untuk berjaya di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Jazakumullah khair jazak Ustaz Rashid, jazakumullah khair jazak Ni Aisyah, jazakumullah wa iyyakum wa barakallahu fikum. Kita tutup dulu dengan tasbih, kafarah dan surah Al-Asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Jazakumullah khair jazak. Barakallahu fikum.